Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sene. Dolamara along EM Richard Tokbi official visit asai aphan kevang. Bangso ahut adap porphai 11 apor malom Japijuri LP School along State Fund pen kekim pon library lapen material haihui lang pon. Kacharli ahin paphrang nangji lapen kacharli ahem mesen nangji pu akemang pen Central Scheme pen kekim pon KGBV Netaji Subhash Chandra Bose Awas Vidyalaya lapen Dolamara Bagan along Higher Secondary haihui lang pon. Labangso ahut contractor atum aphan apor ateng pen kekim kepatang pon pameji anparta mesen pen kekim ponji aphansi pachini tekang. Halapu school along enrollment haihui lapen teaching staff atum aphan ta chethan chimum pon. Malasi along KGBV temporary building along kedam ahut student atum handicraft mate kephir kethak ason jamborong pajir pon lapen osomar atum pen mohor chenep pon. Bangso official visit ahut Inspector of School pen Biren Ingti, DPO SSA Khonsing Ronghang, Rongmongve Education Block lapen VDC Chairman Sarkoi Rongphar anparta kethe ating atum chetongdun. Lukhimijuri pen Mongol Sing Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Nangtum ajirpo atum pen la media atum dampo, Assam pen vangpo, dutpo, anke padikdarpo, lason pen sekai tame itum Karbi Anglong anat ke lahai lo kepacharliji aphan kepaphrangji aphan aning hang vangve halatum. Lasi kaita nangkekhangkhedun ver abang ke nona theklonglo. Diring arnat ke aphrang pen ta school ahem pen chenglok development lele kelele si ke-onglo. Lake Diring asor chini pame. Sami netum munthilo Doctor Tuliram Ronghang atum pen chingki chingvaisi je Diring ahavar along itum mesen a-school pinangji pusi, hala Eklavya school abang ke Diring arat aphansi panonglo. Lapen tebok terai atum ke laso school along dun longpo. Ante sir, la Karbi Anglong angkang pi alam si arjupo, la lo thanbang atum penang an adim along ke arjupo along mane chethan lason chethan pame pen damdam de atum aphan pini nangli ahin pen kopilo alanglitum aphan ponji hardak pen. Teachers atum a-duty aphrang pen ke non abang ke penang an chedamlo, atum chedamlo, athe chedam vek nangkok atum non ke attendance ke non ke aphrang ason kalilo, lake nangtum ta chinilo, non ke alangtum attendance ke di a-signature pen chenglok, non ke online side lo. Apotsi alangtum chedam vek nangji. Number one lo. Number two abang ke netum penang an la education reformation, education quality kevang Mission 2025 pen ke ajoksi stakeholder lapen social organization an lapen rong asar atum pen chenglok, kurusar atum pen chenglok, kadami education aphan paphrang nangji pu kamatha pen ajok nangtum cherok tok dusi charjudun nangji seroi pen ajoksi non abang ke penang an atum a-teachers atum chedamlo, chevanglo. Lapen inglong inglong angbong do tahai, ave pu netum pu ne, hadak abang itum aphan teachers atum aphan hostel mate teachers a-quarter lason avedet. Apotsi netum ta kabor-ilo, je jongsi un putangte teachers quarter pira latum aphan kedam. Lapen damdedet binong a-report jongsi dolo ponte latum aphan show cause notice pipo, show cause notice pen aphi atum reply pen pine jongsi ave, lapen kone itum ning kangsamse do ponte latum aphan suspension pipo. Neli education, neliphan CM arpu nangpidet pen aphi school dak KGBV school, Netaji Subhash Chandra Bose a-school, lapen non dak tea garden aphan model high school kipi. La longthom adim lapen along along kaprek adim along sitame kevurdam. Laso school atum angbong pen nangtum sitame nangdun krilo, kadokave nangthek ponlonglo. KGBV school sitame non chiklo jon throk angbong pen tangte tangpo. Laso pen aphi ke dak Malasi along kedo KGBV school temporary abang ke hadak shift detpo non Dolamara dak amatlo nangtum theklonglo lapen Netaji Subhas Chandra Bose a-school abangke nangtum theklonglo hadak tame a-hostel pen a-school pen kekim. Non within November, December angbong tangpo lapen itum shiftpo dak tame. Non dak angbong lake tea garden atum aphan model school kepi apot. Laso school same de kevangji osomar sa bagan along choklem atum osomar atum pen chenglok tebok terai osomar atum an tame laso school along nangdun longpo lapen free of cost a-school angse. Lapen mo pen nangtum theklonglo Netaji Subhas Chandra Bose KGBV dak kadokave akejoi pen sade keklem pon, lake itum kachinghon Assam a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan choruvek nangji lapen itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan choro nangji lason a-school Duar Bagori along kipi pon. Lapen kethek pon long non kekim pon same tang ponpo. Lapen school desk bench hai supply nangtum same thek pon longlo, non selected a-school atum aphan pi ponlo lapen lahai a-supply same kipi sa mesen mesen a-desk bench thengpi kali lake nangtum theklonglo. Lahai mesen mesen a-desk bench non along tin a-school pi ponji la phase wise pi ponlo. All Assam mane all Karbi Anglong angbong along tin along LP school along same lelapji. Lapen pini dak Kohumri along pen thek pon long. Malasi High School along arnisi along keklang do nangtum pen thek pon longlo pi apotsi percentage memedet ma pi pon ma lake. Malasi High School along abangke isi alam abang lang chethan damlo te ningduk lamlo lahelo de provincialize kalilang laso school abangke. Neli visit ME school an visit damlo pini tame hadak library hall, library building hai kipi do lahai library building sa kelang dam. Lapen supply materials hai nangkele do lahai TV pen chenglok kaprek kaprek do sitting hadak kangni lahai aphan same lang damlo lapen mesen mesen thek pon longlo. Same Malasi High School lapen Kohora High School lahai along kethek pon long performance memedet alam same ningduklo setame isi alam abangke haladak a-medium alam ta dokok. Main abangke medium ta dokok. Karbi osomar atum penang an atum ke Assamese medium kedun pen kethekji aphan sungkrung sungkrung do setame non le sini kata pulo SMC atum lapen SMDC atum aphan. Je English medium convert non halaso school along penang an ke approve aphan si ne ready lo lahai kam jok si klemlo ponte pajo pajo pen lahai school same result mesen a-result vanji. La ning kethe do lasi ne ako awareness aphan ke asi atum aphan chiningrilo. Pini atumi along pen atum klembomlo. Lasonsi along tin along same lapen hadak rong asar atum pen chenglok kaprek kaprek atum aphan ta chiningrilo. Je Malasi along angbong same nangtum initiative che-endun nangji. Laso abang kenangsot do lahelo. Diring school along ba? Diring school along abangke ladak abang teachers a-problem abangke teachers chedamde pusi kipu. Same teachers chedamde pu alamthe pen ajok neli along dak block mission coordinator ta aphan tame pini ne along si do, alang pini la along along school nangdun along same mo pen same ne alangphan thanlo kopi alamlo pu. Alang abangke inut abangke CRCC lapen inut banghini do dak. Lasi ne mo pen thanlo, report hangot lapen show cause notice pinangpo lapen la kopi atham alamthe pensi lason nangklang ma. Even Deithor High School headmaster alo principal lo haladak same lasonlo misappropriation of fund mane pini pini lahai pen theklong pen alangphan pini atumi pen suspension order pilo. Pini pen alangphan suspended lo. Al dular mo prapjin pen itum Deithor Higher Secondary School a-principal tame akimi itum piponpo. La Diring PS keparlo la Singno Lekthe LP School along soima porikha ta en-edet pusi nelitum rat pen arjudam long sir. Kopi po ha? Soima porikha exam en-edet. 6 month. 6. Half yearly le. Laso report abang ne along nanglele lang. Jongsi lo pante nelitum action enpo. Sir, ala Navodaya school abang anta tang sir. Navodaya mane Eklavya, Diring along. Ala ke nonsi kimponbom lang. Dusi a-problem abangke longle anatthu pen ta isi a-problem lo. Alamthe abangke la kone eco sensitive area pu amatsi nelitum aphan nangkhangver, nangkhang chek titi. Kaziranga NAPARC nat pen, lapu pen report vangpo. Kaitame school ahem kekim damji angbong an ang tame, Borthoiso arat lang ejoi kejunji aphan anta kasiksak. Pirthe monit atum nahok le do pusitame, kereng unji aphan ke kejun alang tovar lapen me dovek nangji. La jongsi ave pulo tangte monit atum kereng unji aphan sungpi khangjang. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Borthoiso arong arat lang ejoi kejun longji aphan anta kasiksak. Borthoiso arong kekim lake ningkan pharo sosi tanglo. Borthoiso arong arat sitame kejun alang avarsai nangji pu mathasi PHE pen 1979 aningkansi kejun alang avarsai chelam tekang. Bangso kejun alang avarsai kepipon aningkan ningkan pardet non 2024 an ningkan 45 pleng-etlo sita non anta alang abang filter tedetsi rong arat aphan pibomlo. Bangso alang rong arat atum ningkreng esek sai jokje pen junbomlo. Sita barla nanglelo tangte pulote jun amatsi helo, athe langroi alang pen vansi alang filter tedet pensi rong anat vanphit pinak. Barla aporlo pulo tangte lang ejoi kejunji aphan sitame heloving adim an damsi lang sok dam nangkoklo. Sorkar ta kaprek kaprek vangbom dobomlo sitame Borthoiso arong ningkan pharo pardet aphi sitame kejun alang mesen longledetlo. PHE pen sitame repair asai ke pibomlo sita filter kaselamji avarsai si selamledetsi pusi rong arat chechakbomlo. Lapen non BJP sorkar pen kepibom Jal Jeevan Mission ahin pen adontin kejun alang long-et nangji pu pen arongtin ta Jal Jeevan Mission ahin pen kejun alang avarsai piponlo. Sita Borthoiso arong arat ke longdunledetlo. Sitame pining anke Borthoiso arat atum chechak un-esi lamthe chepaklang nangkoklo. KAAC CEM lapen local MAC Longbison Bey aphan sitame rong arat atum pen choningri padikrimlo. Kejun alang abang filter nangselam pivek nangji pusi rong arat atum pen chechak un-elo lang ejoi kejunji aphan kasiksak thepik hangjanglo pusi Borthoiso arat atum choningri. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Nelitum ke dak Borthoiso ahavar lang kesung ko-an one, ajahak atum ke kilometer isi dam nang, ajahak atum ke adha kilometer vang nang, dak school ahem alongsi nelitum ke ko-an lone school osomar atum pensi jun rappet, sok rappet, ahut pen ke sok thak ti. Amat nelitum abang ke lang abang kosto re lo non abang ke. Amat Ante labangso PHE alang nanglitum Borthoiso arat aphan ningkan ko-an pensi pitang? Aningkan do-olo, amat alang abangsi ahut pen abang ke arve the-olo te cheho pikpik. Alang abang, juno dak ti. Anke amat dak school hem alongsi, nelitum ke school osomar atum alang alongsi kachosok dunsi kejundunlo. Chetangtelo. Ajahak ke chetanglo, ajahak chetangte lang. Nangselam he nangselamlo seta aphi kachevangji pu ba chevangveve. Filter te, arve janglo te chehopiklo, arve janglo te chinglu ta chinglunolo, jun ta junnolo. Don ke, don 100 ke do-ikji. Nelimen ke Sumila Beypi. Nanglitum labangso alang nangli ha nangkorjang ko pen ta laso alang lapu filter te tong jun nang arat lo ma? Lapusi jun nang arat lo, an ke cheho ta. Non ke nang Non an ke sar nai korjang ko pen non an lo. Nangpi nangpo nelitum aphan ta. Nang filter pi nang. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thangme, kardom.